Bahan-bahan yang dibutuhkan untuk membuat slime adalah yang pertama ada lulur, terus bedak, lalu ada pewarna, lalu ada lem, dan alat untuk mencampur yaitu wadah dan sendok. Langkah pertama kita masukkan 2 sendok bedak. Nah, 2 sendok bedak, lalu kita tambahkan 1 sendok lulur. Lalu kita campurkan 2 sendok bedak dengan 1 sendok lulur hingga merata. Setelah tercampur merata, kita tambahkan lem secukupnya. Lalu kita aduk pelan-pelan. Nah, langkah selanjutnya kita bagi beberapa bagian, lalu kita memberi warna. Nah, kita bagi 3 ya. Yang pertama kita kasih warna kuning telur. Oke. Nah, setelah ini sudah tercampur, kita lanjut ke slime berikutnya untuk diberi warna. Ini akan seperti ini. Lalu kita bisa simpan di tempat atau wadah saat kita tidak mainkan. Oke?